Bơni Khua Yang Adai, bơni tơmai adơi ayŏng. Sĭt mơ̆n amăng črăn Markô, amăng hrơi tal dua amăng thun đăo. Črăn Markô črăn 2, tơglung 23 truh pơ 28. Ta mơ̆ng hrŏm. Ha hrơi Sabat anŭn, Yêsu Khua găn hmua pơdai ƀing juăt tui lơ̆m blung nao pơphun đĕk mă mơ̆ng pơdai. Ƀing čơlah laĭ kơ Yêsu Khua: Lăng, yua hơget gơñu ngă tơlơi ƀu phiăn ôh lơ̆m hrơi Sabat? Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ ñu: Gih aka ƀu pơđok ôh hă hơget Dawid ngă laih lơ̆m kơƀah amăng rơpa tian, ñu tŏm ƀing tui ñu, hiư̆m ñu mŭt laih amăng sang Khua Adai lơ̆m Abiathar apăn bruă pô duah prŏng, hăng ƀơ̆ng laih ƀañ tơpŭng pơyơr ƀu hmâo phiăn hlơi dưi ƀơ̆ng ôh, kơnơ̆ng kơ ƀing pô hơduah dưi, hăng ƀu pơpha kơ ƀing pô dŏ tŏm ñu dơ̆ng. Hăng Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Pơkă hrơi Sabat yua kơ mơnuih, ƀu djơ̆ mơnuih yua kơ hrơi Sabat ôh, yua anŭn Ană Mơnuih jing Khua kơ hrơi Sabat mơ̆n. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Amăng mông anai ñu laĭ hrơi Sabat. Laĭ kơ ƀing juăt tui Yêsu Khua găn djơ̆ hmua pơdai. Ƀing juăt đĕk mă mơ̆ng pơdai ƀơ̆ng amăng ñu rơmơ̆n tian. Anai yơh ƀing pơčơlah laĭ kơ Yêsu Khua: Yua kơ ñu ngă ƀu tơlơi phiăn ôh hrơi Sabat. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ ñu: Gih aka ƀu pơđok ôh hơget Dawid laĭ lơ̆m kơƀah hăng rơpa tian. Anai yơh amăng hrơi Sabat ñu laĭ ƀu dưi kơ tơ ư. Anai ñu pơhmu amăng ƀañ tơpŭng, ƀu djơ̆ ƀing hơduah ƀơ̆ng. Mơ̆ng amăng hrơi Sabat, rơƀơ̆ng dưi drah mơyang laih. Samơ̆ anai ta rơpa tian, ta dưi hrăč ƀơ̆ng. Anŭn či pơrăm, či ngă kơ Yêsu Khua đôč. Anŭn Yêsu Khua laĭ ƀañ mơ̆ng ƀañ tơpŭng kơ amăng tơlơi hơdip, gih ƀu thâo pô pơklaih. Ƀañ tơpŭng pô pơhơdip glaĭ amăng tơlơi hơdip. Hrơi đôč rơnuč amăng tơlơi hơdip, hơdip glaĭ amăng tơlơi hơdip, hơdip nanao amăng tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng anŭn Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Paskha hrơi Sabat yua kơ mơnuih, ƀu djơ̆ yua kơ hrơi Sabat ôh. Yua anŭn Ană Mơnuih jing Khua kơ hrơi Sabat. Jing amăng hrơi Paskha, Yêsu Khua hơdip glaĭ amăng hrơi anŭn jing amăng tơlơi hơdip ñu pô djai yua ñu hơdip glaĭ. Anŭn ta ƀơ̆ng lơ̆m hrơi Sabat ta dưi ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng ƀing drơi Yêsu Khua. Kiăng ta hơdơr wĭt amăng hrơi Khua. Hơdơr wĭt amăng tơlơi ta pơư pơang kơ ñu, dah amăng thang tơlơi hơdip tui kơ gru ñu. Anai ƀing pơčơlah. Ƀing anŭn tơlơi mơnuih rơañ amăng tơlơi hơdip. Ñu djơ̆ tơlơi phiăn ñu laĭ ƀu djơ̆ ôh. Samơ̆ ta rơmơ̆n rơpa lơ̆m tơƀuh tơƀơ̆ng laĭ kơ ƀing juăt tui anŭn. Yua anŭn amăng tơlơi hơdip kơ tui anŭn. Kơ̆t ta laĭ ƀu khĭn, bruă kơ̆t ta ngă. Pă čuh pơčao, djik djak, khăt čuh, anŭn tơlơi sat tơbiă mơ̆ng ƀah mơnuih. Samơ̆ amăng tơlơi ta hơdip djơ̆, amăng hrơi hơdip tơpă. Anai kiăng tui ngă, tui hơdip tui Yêsu Khua pơtrŭn pô kiăng tơlơi khăng khăp. Pap brơi kơ tơdruă, luă gŭ, djŏp djel Khua, Yêsu Khua, ñu luă gŭ truh pơdjai. Kâo kiăng tui anŭn mơ̆n tơlơi hơdip. Kâo gir, rơmiă, rơpa tŭ, mơak tŭ, anŭn kiăng pran jua, kâo mơ̆ hur har pran jua thâo gir. Kâo čang kiăng kơ Khua Yang pơhluh tung hlung tơngia kâo kiăng ƀuh đah tui. Truh tơlơi đôč mưč. Truh tơlơi djai hrŏm Yêsu Khua mơ̆ kơ pơkă tlâo hrơi kiăng hơdip glaĭ amăng tơlơi hrơi anŭn mơ̆n. Sĭt mơ̆n amăng mông anai kâo bơni abih pran jua, adơi amai adơi ayŏng.